Le texte que je vais vous présenter en ce moment est un texte qui est déjà sur YouTube, que j'avais enregistré au Bistrot de Paris. Sauf que le texte, il n'est pas sur mon compte à moi, il est sur le compte de quelqu'un d'autre. Fait que je suis pas capable d'aller chercher sur son compte pour le mettre sur le mien. Donc, on va le refaire à partir de mon humble demeure. La légende de l'arbre plus fort que le vent, par Zippo-le-Clown. Quelque part au loin, vieil arbre vit de par sa souche. Lors de ses meilleurs temps et vêtu de ses plus beaux atours, la surestimation de son soi-même et son immense force le menèrent au plus haut des nirvanas. Selon l'arbre costaud, rien ne le ferait plier, jamais. Le vent jaloux conspirait avec la pluie contre l'arbre des années durant. Vent et pluie côte à côte attaquèrent violemment l'arbre. Des attaques foudroyantes qui eurent pour effet de séduire Dame Tempête. Ensemble, ils vinrent qu'à détruire toute la forêt. Toute la forêt, oui, mais pas le vieil arbre. Tous autour de l'arbre fuient ou encore meurent tranquillement. Seule maîtresse solitude reste pour tenir compagnie à vieil arbre. Les années passèrent longuement pour l'essoler dans le désert qui jadis fut sa famille. La terre tout autour, privée de matière à composter, s'assécha et finissant par devenir poussière. Le grand fier devint rapidement malade. Maîtresse solitude gagna en force, tandis que curieusement, Arbre, son compagnon, s'affaiblissait tant qu'à lui. Dame Tempête, toujours aussi séduite par le vent et la pluie, fit un dernier coup fatal au fier Arbre. Un puissant éclair vint frapper d'Arbre droit au torse et le coupa d'un coup sec. Regard amalgamé entre surprise et agonie, le foudroyeux honteusement s'écroula au sol de tout son long. Désemparé par ce triste spectacle, solitude à son tour quitta Arbre mourant. Mourant peut-être, oui, mais solitude le quitta tout de même. Faisant ainsi place au cœur d'Arbre pour les petits insectes voraces. Petits parasites sanguinaires venus, sans honte, dévorer les quelques restes encore agonisants d'Arbre. Luttant toujours pour sa survie dans un désert de poussière aride, Arbre regardait tout autour, les bestioles se délectant dans ses mortes chairs en putréfaction, et sans gêne aucune déféquant sur le sol qui jadis fut son casse-croûte. Et son banquet même. Malheureux comme jamais, et souffrant comme impossible, il ne l'eût cru auparavant. Arbre poussa un long et pénible cri épouvantablement triste et atroce, avant de finalement abandonner son sort au destin. Son malheur fut entendu partout, partout au monde des mortels, comme celui des immortels. Puis, ayant pitié de l'agonisant, revint auprès de lui, ruisselante de douces et fraîches caresses, sur la souche qui est devenue le roi du mort désert. Tranquillement, puis, emplit les trous et crevasses d'espoir et d'eau fraîche. Les assoiffés oiseaux vinrent se délecter et se rafraîchir près de la triste souche. Leurs enjoués battements d'ailes laissèrent semences bien creux en le parasitaire fumier. Ce n'est que depuis ce jour qu'Arbre revit de par sa souche, et chaque jour que la vie lui offre, humble Arbre regarde au ciel, et se sent tout petit, en attendant que vent veuille bien lui ramener pluie, sa sauveuse fabuleuse. Aujourd'hui, Arbre ne se nourrit que de son besoin, laissant ainsi nourriture pour tous. Oui, l'humble arbre grandit moins fort et moins vite que fier arbre, mais l'humble, par contre, toujours aura famille pour supporter la jalouse nature de la vie. La légende de l'arbre plus fort que le vent. Par Zippo-le-Clown. Bonsoir.